cek lokasi. Ini cek sound di Sarsengan gitu. Wah, rumput. Oke, kita lihat dari posisi utara, guys. Ini situasi terkini. Ke arah barat nggak bisa, guys. Ini ditutup. Sponsor jarum mangga. Ini megah sekali, lur. Itu gadgetnya di sana, lur. Tamu VIP. Nah, ini lokasi. Nah, ini yang paling utara jalan. Wah. Oke, kita lanjut ke barat. Monggo. Aduh. Ini yang bagian barat, guys. Udah ramai. Bagian parkir yang paling barat.